ja hea meel on täna hommikul tervitada siit mees, kes hirmutab meid külmade ilmadega ja lubab pikemaks ajaks selle sama pöörase talve jätkumist. Anto Raukas, tere hommikust. Tere hommikust. Härra akadeemik, kuidas siis sellega nüüd on? On meil praegu väikene jääaeg? Nii, kõigepealt sellised igapäevast termin nagu jääaeg ja jäävaheaeg on täpselt defineerimata. See sõltub väga palju, millest lähtuda, kuidas lähtuda. Aga mis on väike jääaeg? Palju mõtlevad, et kui ma kõnelen väikesest jääajast, see läheb seda, et liustikud peaks peale tulema. Ei, vaid sellepärast, et maakera kliima on viimase 4 miljardi aasta jooksul tsükliliselt muutunud ja muutub ka järgmise 4 miljardi aasta jooksul sõltumata muidugi inimesest. Aga mis on siis toimunud viimaste sajandite jooksul? Sellepärast, et väike jääaeg pole midagi muud kui külmad, lumerohked talved ja jahedad suved. Ja selline oli üsna hiljuti, kus maksimum oli aastatel 1550 kuni 1570. Ja see oli aeg, kus ka suur osa eestlasi suri välja, sellepärast, et eriti aastatel 1695 kuni 1697 olid sedavõrd karmid talved ja sedavõrd vihmarohked suved, et lihtsalt inimesed ei saanud enam toitu, sest kartulid sellal ei olnud. Inimesed kasvatasid põld rukist, rukis ei valminud. Ja peale selle oli, et inimesi suri nagu kärbseid ja neid ei suudetud ka matta, algas katk. Ja see oli üks ilus klassikaline väike jääaeg ja praegu on üks tsükkel, mis viitab jahenemisele. Ja palju, kes mingi ruvad Delfis ja muiduvad, ega tark inimene pole see, kes palju teab, vaid tark inimene on see, kes palju loeb ja teistelt targematelt inimestelt tarkust ammutab. Nii. Ja see, et tähendab aastal 2015 võiks olla juba sellise väikese jää ja maksimum, seda mene teadlased juba ammu, et ennustanud ja ka ameeriksed kõnelevad sellest. Ja see tähendab ka seda, et suved lähevad siis nüüd jahedamaks, et kui see eelmine suvi oli 30 graadine, see oleks väga kurv. Aga tegelikult, mis asi on kliima? Kliima on pikaajaline keskmine ilm. Ja seda ei saa otsustada mitte Eesti järgi, vaid see võtma kogu siis maakera tervikuna. Ja võtame suved ja talved kokku ja peale selle peab ütlema ka, et mille kohta me siis selle võtame. Selle pärast, et kui me oleme atmosfäärist, atmosfäär on ulatud 1200 km kõrgusele ja siis me peaksime ütlema, et maakera keskmine temperatuur sellel ja sellel kellal 7,5 km kõrgusel. No see on kõik naeruväärne, aga nüüd ma tahaksin natukene naeruväärnistada Euroopa Liitu, kui te lubate. No palun. Nii, vaid selle pärast tähendab, et kõigepealt on niimoodi, et kuidas kliima muutub, vaid selleks ei ole vaja väga palju tarkust, vaid tuleb võtta kätte kooli õpikud. Aga meie ministrid, ja muidugi tähendab, ma ei tea, mida meie president õppis, mis riigis, aga ministrid oleks pidanud õppima seda, kuidas siis kliima kujuneb ja mida siis faktorid ta kujundavad. Ja ma loen teile ette. Maakera kliima kujuneb atmosfääri, hüdrosfääri, litosfääri, biosfääri vastastikusel toimel. Ja nüüd teine asi Euroopa Liidu tark pead, ma kohe hakkan nendest rääkima, elimineerivad kõik teised geosfäärid kätes ainult siis atmosfääri. Ja atmosfäärist elimineerivad nad kõik teised triphoonegaasid, jättes ainult süsihappegaasi. Ja sealt elimineerivad nad kõik mõjutav faktorid väljardu inimtekkelise faktori. Iga üks saab aru, et see on ju täiesti ajuvaba lähenemine. Ja nüüd ma loen ette õpikust. Kliima kujuneb paljude tegurite koosmõjul, mida nimetatakse kliimatekke teguriteks. Neid jaotatakse, ma kõik ette, astronoomilised tegurid, mille hulka kuulab maa kaugust päikesest, maa teile kallakus, saada päikeskiirguse hulk, maa tiirlemine ümber päikes ja pöörlemine ümber maa teile ja paljud teised. Ja nüüd võtame tähendab siis need naljamehed, kes meid õpetavad Euroopa Liidust. No vaadake, siin on, kui te võtakse sisse, see on üks väga tore brosüür, levitatakse praegu võitlemine kliimamuutustega. Euroopa Liit näitab teed. Aga kui omal ajal Moskvast tuli väga palju rumalaid suuniseid, aga me ei täitnud neid. Aga Euroopa Liidust läheb samasugune hulk kui veel rohkem, me kirglikult täitame. Ja loen ette, tähendab, mida Euroopa Liidust nüüd kirjutatakse meile. Miks kliima muutub? Atmosfäär sisaldab veeauru, süsinikdioksiid ja muid looduslikke gaase, mis asevad läbi päikese valgust, kuid neelvab maa tagasi kirguvad soojust. See looduslik protsess, mida kustutatakse kasvuhoone efektiks, hoiab maa temperatuuri sobival tasemel. Endi inimtegevus, kes fossiilikütuste põletamine, metsade hävitamine, põllumaa saamiseks, suurendada süsinikdioksiidi hulka ja nii edasi. Ja kliimamuutuste ära hoidmiseks on oluline peata süsinikdioksiidi neelevate metsade hävitamine. Ja üldse tähendab igasugused muud asjad nagu prügiladestamine ja kõik edasi. Ja te saate ju aru, et meie ka ministrid peaksid tegelikult võtma kätte kooliõpikud, natukene neid lugema
ja mitte kuulema neid naljanumbreid, mida sealt Brüsselist meile tuuakse. Te saate ju kindlasti selles mõttes aru, et seda räägitakse osaliselt sellepärast, et muidu inimene sööks ja tarbiks selle maakera lihtsalt paljaks. No, ja selles ongi küsimus, sellepärast, et kõige kuulsa mees oli ju Goebbels, eks ta niimoodi. Ja tema ütles, et peale läheb on suur vale. Ja nõukogude ühiskond püsis ju ainult suurel valel ja iga ühiskond, ka Euroopa Liit, vajab suuri valesid selleks, et äritegevust edendada ja hakata õhuga kauplema. Rätse põhk mäletad, lapsekoolis õppisid. Ja nüüd me müüme ju õhku. Praegu Eestil on kasulik, me saame kasulikult müüa õhku, varsti hakkame sama õhku kahjulikult tagasi ostma. Antonov, kas me peame lihtsalt seda inimese suurust natukene nüüd tagasi tõmbama ja mitte mõtlema selle peale, et inimene kõik otsustab, teeb ja muudab ka kliimat, et tegelikult see jääaeg tuleb ka mis sõltumatult? No absoluutselt, sellepärast, et päris jääaeg tuleb ka, aga loodame sinna veel mitu tuhat aastat, aga sellised väikesi jääaegu, neid tuleb ju pidevalt, sest kliima on kogu aeg rütmiliselt muutunud ja muutub ka edaspidi. Ja muidugi ajakirjanik Õhtulehest natuke pingutas üle ja pani sinna jääkarvud sinna peale. Ja mõni mõtleski, et ma kõnelesin siis nüüd nii, et kohe tulevad liustikud Eestile peale hävitavad ära. Aga ma kõnelesin sellest lihtsalt, et nüüd on alanud üks jahe kliimarütt, mis tõenäoliselt kestab kuni umbes aastani 2030. Aru saada. Praegu pool roheliste partei juhatusest on südamerabandusega juba maas. Raukas jällegi kupatas neid mõtteid, millest nemad juhinduvad ja lugu peavad ja nii edasi. Aga räägime sellest konkreetsest ilmast, mis meid ees ootab. Kui te vaatate selle peale, mis lumehanged viimase paari aasta jooksul on olnud, te olete kogemustega mees, mitte ainult teaduses, vaid ju näinud elu ka. See ongi normaalne, nii peabki, kui pikalt seda kestab. No kõigepealt on niimoodi, et muidugi aastal, kus siin 40. aastal ma olin pisikene poiss. Ja mina mäletan siis palju hullemat lund, sellepärast, et see lumehanged oli kaugel minu pea kohal, aga võibolla ma olin liiga väike ka. Aga seda asja on Eestis olnud ju küllaltki sageli. Ja nüüd huvitav on see, et kuidas meie siis nüüd linnajuhid ja riigijuhid käituvad, sellepärast, et arutati, et kas meil tuleb lumevaene või lumerikas talv. Öödi, et kuna eelmine aasta ei lume rohke, järgult on vähe. Ja raha pole vaja lumekoristamiseks eraldada. Aga nüüd ikkagi on niimoodi üsna tõenäoline, et lumerohked talved ja külmad talved on ikkagi üsna pikka aega. Ja ka midagi katki pärast peale uues soojaks. Tuleb jälle õppida koduma, et sokid ja kindlad oleks olemas. Just niimoodi. Ära raukas suure tähtede tulnud hommikul tulemast ja nii-öelda andmast natukene teissugust kooli õpikutarkust. Ja ega ma väga ei hõrmutan ju selle pärast, et ma ütlen, et pärast läheb uuesi soojaks. Aga ikkagi kõige tähtsam on ikkagi see, et eriti kooli õpetajatel on hea, nendel on see tarkus teada, aga ministritel pole seda ammu, kuna koolis käis, on seda ammu ära unustanud. Muidugi, see on pikk